One woman dey trend, she too dey do social media, right? They say her husband jump from three abi four story building. I no too know how the story be. But I hear her dey talk for one video saying that when the man come out, she go hide for toilet or something like that. She come stuck for toilet. And she don narrate wetin happen finish. The end of it, she come say, e don tey wey she be wan divorce the man o. But because of the children, e no come fit divorce am. And I come dey wonder, this is a toxic man. So when the man came from where he go around 1 o'clock, abi 1:30, he wake up your children for middle of night when they dey sleep with the toxicity and the talk and the aggression and him hitting things, gba, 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 right? So wetin come good about this man character wey you say you no wan leave am because of the children? And the same children why you wan leave this man now, come get the trauma of say their papa jump from window, right? Fall for ground. Would it not have been better if you just say, "Okay, that's it. The toxicity is too much. Let me rescue my children"? Una go begin dey give excuses of children for your own benefit because you no wan make people know say you leave your husband. You go use your children take block. I think it's wrong. You see the trauma and the stigma wey the children now go carry, say their papa by himself use the hand. You understand what I mean? Some men behavior and character and whatever they are displaying, you are the enabler, you are the cause. They dey do am because you tolerate am. They dey behave that way because you accept am. I promise you, if some of una wey dey toxic relationship and marriage leave this men, they will be a better men. They will be better men. They will do better because they know say they are enabler. The one wey dey tolerate am no dey there. They will adjust their life because the third or the fourth or the second woman will not accept that kind of behavior wey you dey tolerate, and the thing become, e go dey worse, e go dey worse, e go dey worse, e go dey worse, e go dey worse because you dey tolerate am. You now, you carry chest come put for social media. Obviously, you no wan make people know say you and your husband don separate because many of una dey live the life for people. Una dey live una life for people wey dey social media. I no know wetin concern una, wetin they wan do for una. They no dey feed una, they no dey pay una bill. Why you are worried of what they will say? I know you no dey talk people. If they talk your own, why is it a bad thing? Let them say. Let them say whatever they want to say. It's none of your business. So long you and your children are at peace and safe. Are you enjoying the trauma your children have now? Do you think this trauma is good for your kids? You tell me. This stigma of say their papa run, drink alcohol, smoke igbo, all of a sudden, e jump come out for window. Your children will never forget. Instead of you to just walk away, e don tey wey I be wan divorce am, you keep making excuse. Say na the children, whereas it's for your own selfishness. I know say e no easy, but when you dey Europe, you know you have help, you have everything available for you. What are you looking for? You are thinking what people will say.